Digemer mat war TV Breizh, bonsoir à tous. L'exploit d'Hélène. Enfin, un véritable événement pour la langue bretonne, la sortie de Titeuf en breton, l'un des héros les plus populaires auprès des jeunes. Ce sont d'ailleurs les élèves de Diwan qui ont assuré sa traduction, un véritable bain de jouvence pour le breton. C'est un véritable événement pour la langue bretonne, la sortie en breton de Titeuf, l'une des bandes dessinées les plus populaires auprès des jeunes et traduite par des jeunes eux-mêmes. Les élèves de Diwan, un travail entamé il y a plus de 2 ans lorsqu'ils étaient encore en 4e, et c'est une fierté pour eux de voir ce travail publié aujourd'hui dans une langue d'un niveau remarquable et qui leur ressemble. Leur sacré taol eo an dra-se, startijenn ha kalon a ra da bep poent, d'ar re yaouank ha d'ar yezh. Ba lise Diwan Karaez, Bruno Boisrobert ha Maurice Routot. Un hunvre n'eo ket, e brezhoneg e c'hell komz Titeuf bremañ. Al lennerien kentañ aze o doa troet an niverenn rouer deus avanturioù ar skoliad brudet, ha laouen int gant al labour kaset da benn. Bon, ya, n'eo ket fall, enfin, evit new e pevare da vareze hag kurun, enfin, n'eo ket fall ar pezh zo bet graet. N'on eus ket bet tro a-raok da lenn kalz a BD e brezhoneg hag aze, enfin, traoù nevez eo evit sachañ re ez eo ar pezh se zo plijus. Gwir eo an troioù-kamm a zo kontet en un ton ispisial hag an dra-se zo plijus-kenañ. Milionoù a levrioù zo gwerzhet ganti teuf ha e meur a yezh a anavez dija, met ar wech gentañ dezhañ komz ur yezh rannvroel. Plijus, dedennus, farsus hag ma c'hell bezañ ouzhpenn e brezhoneg eo gwelloc'h evit ar yezh quoi, sklaer eo. Adkavet 'vez traoù a vez graet ganeomp ivez 'barzh Titeuf quoi, memes ma eo bihanoc'h egedomp graet 'vez eveltañ ivez a-wechoù quoi. Ar pezh a ra Titeuf er ruzrer, er Pouneuial, ma me da skouer 'm eus graet dija hag farsus eo quoi. Kavet e vez 'barzh Titeuf re yaouank en deiz a hiziv ivez, pezh n'eo ket ken gwir evit ar rouzed all, da skouer, bon, Boulik-ha-Bilik zo kalz furoc'h hag un tammig n'eo ket mod kozh mais un tammig disheñvel quoi, ya. Hag trashoc'h eo un tammig matreze Titeuf. Ur vandenn dreset 'vit ar re yaouank hag ar re all 'vez o welet ar mousc'hoarzh o tont diwar dremm al lennerien, 'michañs e teuio un heuliad da avanturioù breizhek Titeuf. Voilà, reste à savoir comment on a traduit le zizi sexuel.